Артист Микал Чқәан дынхоит Афон Ҿыц. Иара ииубилеи идырныҳәаларц иҭааит акультура аминистр ахаҭарнакцәа, аҟазара аусзуҩцәа. 90 шықәса зхыҵыз аԥшәма бзиала шәаабеит ҳәа асасцәа дырԥылеит. Саҟара дышәҵа, сара иҟасҵаз аҟара шәаргьы шәахьӡо шәҟаиҵа. Адунеи сахысит. 1400 концерт мҩаԥызгахьеит, уажәы схысыр схәыҭ ԥшӡаӡам. Аха иҟоуп исҳәо, уи сара ԥара смырҳаӡеит, сыԥсуа жәлар ҭызгандаз, адунеи иахьысыгӡандаз ҳәа. Иҟасҵаз инхеит, пату ақәырҵеит. Акультура аминистр Гәдиса Агрба Никәала Чқәан идныҳәало иазгәеиҭеит Аԥсны акультура арҿиареи аизҳареи рҟны илагала шдуу. Иара дреиуоуп ҳтәыла анҭыҵ аԥсуа культура ӡырызго ауаа. Даара ҳгәы иахәеит шәахьаҳбаз иахьа, абри шәыҩнаҭа ҳанымҩахыҵуа, аус бзиақәа рзыҳәан ҳамҩахыҵуа аамҭа ҟалар, бзиақәа рзыҳәан ҳаауа. Шәара шәылагала акультура аҿиара азыҳәан шәара шәусура уи сара салацәажәаргьы, убас аамҭа ҟалар, аҿар ишәыхәҭоуҵәҟьа ажәақәа аҳәара ирылшо. Гәык-ԥсыкала шәыдаҳныҳәалоит. Никәала Чқәан далгеит Москватәи аҳәынҭқарратә институт атеатртә ҟазара аҟәша арежиссиор изанааҭ ала. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус иуан Шәачатәи ателестудиаҿы режиссиорс. Иара убас асатирақәа ртеатр Чарирамаҿы актиорс, режиссиорс дыҟан. Аамҭак азы Никәала Константин-иԥа аҳәынҭқарратә филармониаҿы асахьаркыратә напхгаҩыс аус иуан. 1970 шықәсазы аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль Шьараҭын раԥхьатәи аконцерт Никәала Чқәан иоуп имҩаԥызгаз. Убри инаркны ҳҳәынҭқарратә коллективқәа Аԥсны анҭыҵ имҩаԥыргоз аконцертқәа конферансиес дыҟан. Конферансиа ҳәа дыҟан ансамбль аҟны. Ансамбль ашәаҳәареи акәашареи ансамбль Аԥсны убра аус иуан. Нас Шьараҭынаа дрыцлеит, нас Кавказаа дрыцлеит, иара дырҭахын. Абри аконцерт мҩаԥыргоз, передышка ҳаҟоуп, танцорцәа хәыҷык рыԥсы ршьара азыҳәан иара алафқәа иҳәон. Ҭырқәтәыла ҳаныҟаз иара дҳацын убра. Егьыс афильмқәа аҟынгьы дыхәмаруан, аспектакльқәагьы дыхәмаруан. Абри Колиа ипозитив ҳәа иҟоу, абри данықәгылоз асцена аҟны Аԥсны зегьы иазхон. Убасҟаҟара иара игәы артны, усҟаҟара иҟазара бзиа ибон, усҟаҟара иуажәлар бзиа ибон, усҟаҟара абри аҭоурых, Аԥсны азыҳәан аҭоурых аҟазара иҟоу иара зегьы далахәуп. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Никәала Чқәан Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы иқәиргылахьеит аспектакльқәа Абзамыҟә Ҳеқьмеҭ иҩымҭала, Агага Шварц иҩымҭала. Назым Ҳеқьмеҭ ҳәа дыҟан, саргьы уа сцан Москва, нас Москва уцуаз зегьы Назым Ҳеқьмеҭ ԥшӡа цәгьала ус ԥшӡаны. Арахь Аурыстәыла даан, ихьӡ дуун, Фазиль иареи еиуацәан егьи. Амни чудак ықәсыргылар сҭахуп, аха чудак цоит, атеатр Ермолова ҳәа иҟоуп, сахәаԥшыр сҭахуп, аха сатәнатәыр ҳәа сшәоит. Ных-ных амц сҳәар аҵкыс, сара иҟасҵо са истәызаап сҳәан, сааны еиҭаганы, Шәарах данаа, ишаны исҭеит ароль, 3 шықәса роума дыҟазма. Убриаҟара дгәаҟны дыҟан, иара уара Шәарах, сыҳәа, уаргьы уаа урдыруан, иҳәозар, урцәыӡижьҭеи акыр ҵуан, ухгьы ҭугон, уара ухы ҭугахьан, аха саргьы сыспектакль ҭугар акыр ҵуан, убри убас дыхәмарт, аха. Акы ҟасҵар, рыхьтәы саацәырҵит, агазеҭ снарыҵеит, уи раԥхьатәи сыспектакль. Никәала Константин-иԥа еиуеиԥшым аспектакльқәа рҿы дыхәмархьан, Асас еиқәаҵәақәа, Иҭахы-иҭахым ахәшәтәҩы, Хабжькәыт, Данаҟаи уҳәа рҿы арольқәа наигӡахьан. Артист ишазгәеиҭо ала, актиоррагьы арежиссиоррагьы еицеизеиԥшны еизааигәоуп, аха арежиссиор иус еиҳа ауадаҩра ацуп иара изы. Ари зегьы ирзухәмарроуп, амц иҳәар дукыроуп. Уаҩ Амиран Ҭаниа ҳәа даан, ԥсаҭа бзиаха, зегьы талантуп. Унцәыҵаланы, аԥарда унцәыҵаланы уеиҭааи ҳәа аниауҳәалак, данушьҭуа, баша амала ҳәа думышьҭыроуп, абас ҟаҵатәуп ҳәа, аха иара арежиссиор иҳәеит ҳәа дыцуазар ишьҭахьала, саргьы џьа сдәықәиҵо, уалҵуа, ҳаилибамкааит. Уа уеилибамкаакәа аԥарда узыртӡом. Акыр шықәса аҟазара знапы алакыз, абаҩхатәра ду злоу артист Никәала Чқәан ианакәзаалак иус ламыс цқьала дазнеиуан. Иара убри аҟынтәгьы ахәаԥшцәа рыбзиабара ду иман. Иҩызцәа, иколлегацәа иуаҩреи игәыҭбаареи рзы акыр ҳаҭыр иқәырҵоит. Никәала Константин-иԥа ихаҭа ишазгәеиҭо ала, иарбан занааҭзаалак унапы злаку, ҭакԥхықәрала, ԥсыцқьала уазнеироуп. Амци атеатри амцеи аҟазареи еинаалаӡом. Уара ухы агәра умгакәа, дара угәра ргаӡом. Амца уҳәоит, уркуеит иаразнак. Ианеилырҟьо, угәы иаахәоит. Уаацәырҟьеит амацәыс еиԥш. Идыдит, аха иандыдуа, иааинырҟьеит, уԥсы ҭалоит. Абри реинҟьара азы ҳабзиа изцәырҵуа, убриаҟара уакуеит, убри асцена асабагьы хаахоит. Убриаҟара асақәеи апудреи реиԥш, сабаӡам уи, пудроуп, сақәуп. Уажәазы аҟазара знапы алаку, мамзаргьы уи амҩа иқәланы раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо аҿарацәа Никәа Ачқәан ирзеиӷьеишьоит абзиабареи, агәаӷьреи, ачҳареи. Иара убас ирабжьеигоит ашьыцра иацәхьаҵларц, уи шҟазшьа бааԥсу. Ашьыцра мцахәыцәа иҟоуп, убригьы ҳамоуп. Аха ашьыцра аныҟоу, ақьиареи аиашареи са сааӡеит ҳәа уҳәо аныҟалалак, убри итәоу зегьы уара ушықәу, ушқьиоу рдыруа, уара ушқьиоу еиԥш, абарҭгьы қьианы иҟауҵап ҳәа роуҳәо уаналагалак, усҟан ҳаилибакаауан. Убас ҳаилибакаа ҳҟаиҵааит, абзиара шәзыҟала шәахьааиз. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, актиор, арежиссиор Никәа Ачқәан 90 шықәса ихыҵит. Иаҳҳәарц ҳалшоит уи иара зынӡагьы ишинымԥшуа. Алахҿыхреи алафи згым артист акыр дшыӷәӷәоу, илшарақәагьы шмаҷым. Ҳаԥхьаҟагьы гәыкала изеиӷьаҳшьоит агәабзиареи агәамчи. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.